Bua na cainte dó. An nuacht. An lún, an máirt, an céadaoin, an deirdín, an oíne, an sathrainn, an dúnach. An lún, an máirt, an céadaoin, an deirdín, an oíne, an sathrainn, an dúnach. Inniu an lún, an máirt, an céadaoin. Inné an máirt. Amárach an céadaoin. Chuaigh mé go dtí siopa na bataí. Chonaic mé loch, crugail, cuinní, iascórga, nathair, madra. Cheannaigh mé pata nua. Is something é. Is crugail, cuinní, iascórga, nathair. Tá sé something agus something. Tá sé dumh agus down. Dumh agus down. Dumh agus down. Is mála mé an aimsir. Bhí an lá mhór te agus tirim fioch, gcuimhfear, scamalach, geal, doracha. Bhí an lá mhór te agus tirim fioch, gcuimhfear, scamalach, geal, doracha. Bhí an lá. Tá an lá something inniu. Tá an lá te agus tirim inniu. Beidh an lá gcuimhfear amárach. Beidh an lá gcuimhfear amárach. Taring picture. So up here you could write tá sé dumh agus beag. Tá sé down agus mór. Sin é.